Pada suatu hari ayah kucing membawa anaknya keliling kota. Setibanya di depan toko putrinya, melihat gaun yang sangat indah. Ayahnya sangat sedih karena tidak ada uang untuk membeli gaun yang diinginkan putrinya. Lalu si ayah bekerja keras buat membeli gaun yang diinginkan putrinya. Lalu si ayah kembali ke toko tersebut untuk membeli gaun yang diinginkan putrinya. Dan sesampainya di rumah ayah memberikan gaun tersebut kepada putrinya, sontak putrinya menari sangat bahagia.